and I start the Instagram too. Okay. Okay, I think it's both on. おはようございます。おはようございます。ライブの配信、YouTube はこれで4回目で、インスタライブも同時にやってます。2回目ですけど、毎回もう、ちょっと、過去30分ぐらいパニックになって、なかなかうまくつながらなかったりしたんですけれど、私は千春と、夫のエイドリアン・コックスです。おはようございます。前回のライブ配信で、主人のエイドリアン・コックスが、呼吸の、専門家とかね、呼吸に本当にフォーカスしているヨガを教えているので、呼吸についての話をして、で、その後で、次回のライブ配信について、何かリクエストがないかお聞きしたんですけど、すごくいろんな深い質問をいただきました。で、呼吸ってもう本当に深すぎて、ね、なんかこんなライブ配信で40分とかでは話しきれないんですけれど、その中からいくつかピックアップしてお答えしていこうかなと思っています。まず一つ目。First one was. Shall I say the question? Oh, yeah. Well, yeah. No, I was going to say it. So the first one was about the breathing muscles, right? And yeah, the practice from the last right. time. まず一つ目は、前回お教えしたどうやって自分が呼吸深くできているか確認するために、手を脇腹に置いてっていうお話をしてましたけれど、それのおさらいですね。具体的にどの指をどこに当てるかとか、あとはそれが例えばうまくできてない、同時に膨らむじゃなくて、で例えば柔らかいところだけ先に膨らむとか、もしくは肋骨のところだけが動くとか、でそういう場合一体何が起こっているのかっていう説明ですね。So like the practice that part and also what is happening in our body. So we have two branches of our nervous system. We have one essentially that speeds our system up, which is a fight-flight response, which has that capability to allow us to run from danger or to fight an opponent if necessary, or to even exercise. Anytime that we need to pick up and get going. まず皆さんね、多分ご存知だと思いますけれど、私たちの自律神経には2つありますね。で、1つは、まずは皆さん戦う時とか、何か競争する時とか、もしくは逃げる時とか、で何かスピードアップしなければいけない時で、私たちの神経にファイアアップって言いましたけれど、なんかもう火がつくようなね、そういう反応するそういう神経があります。それが交感神経なんですけれど。And we have also then the parasympathetic side, which is what calms us down and starts to put on the brakes. So it's like if you think a gas pedal and a brake system inside your body, you have both that are complementary parts of your nervous system. で、さっきのが交感神経で、いわば車のアクセルみたいなものですね。アクセルを踏むみたいな感じ。で、あとは今度はブレーキですね。皆さんがリラックスしていたりとか休んでいたり、休息消化と言いますけれど、で、それが副交感神経の働きです。And so when our nervous system is in the mode to say it's time to move, it's time to respond to danger in some way or other, in order to prepare your body for action, that certain changes take place inside your system in the breathing and in the muscles. で、私たちが緊張しているとき、戦わなければいけない、もしくは逃げなければいけない、もしくはこれは、ストレスとかにね、さらされているときも一緒ですけれど、でそういうときに、神経系が命令を出して、でそれによって私たちの呼吸のパターンと、であとは、なんて言ったっけ、呼吸と、あと、And the muscles, yeah. 筋肉に変化が起こります。And so I speak too fast. Yeah, you're speaking a little fast. So say that you need to get going, then you will start breathing faster because
not for the need so much of more oxygen, but because that the body inside is anticipating that you're going to be producing more carbon dioxide in the cellular metabolism. And so as the breathing speeds up, it's attempting to push out that Nisan Katanso うん faster as it starts to anticipate it being generated. As that too. Like Mm. that's so difficult. Like so like when we are prepared, it's like a preparation, like by breathing fast. Yeah, so as Mm. soon as you start to get stressed in some way, the breathing starts to speed up because the nervous system is anticipating that you're going to have to be running from a predator or fighting an opponent. So instead of like needing more oxygen, like a preparation for like getting out more CO2. Mostly when we start breathing faster, it's the need to lower a buildup of carbon dioxide. I see. Yeah. Mm. ね、だから私たちがこうストレスにあった時とか、ね、なんかこう怖い思いをした逃げなければいけない戦わなければいけないそういう時って呼吸が自然に速くなるんですね。で、なぜ呼吸が速くなるかって言ったら酸素をもっと取り込まなきゃいけないからではなくて、でこれから、ね、こう走らなければいけない、逃げなければいけない、戦わなければいけない、これからのことに備えて、ね、体がよりこう CO2、二酸化炭素を排出しようとするわけですね。Yeah, a lot of people think that is really going to be about the more that you breathe in is about oxygen. That's actually a secondary thing. It's actually more about lowering the buildup of carbon dioxide in the body, right? で、一般的に勘違いしやすいのは、ね、呼吸をいっぱいすることで、それで酸素を取り込もうとしてるんだっていうふうに勘違いするんですけど、でも実はそうではなくて、二酸化炭素をいかにこう排出するかということですね。And so the trick about this, which is happening all the time, is that even if you don't actually have to run from a predator or you don't actually have to fight some opponent, even though your nervous system at a very deep ancient level expects that, you could be sitting on your couch and you could be worried about your bills, or you could be sitting somewhere not moving any extra and being stressed about something, and the nervous system is responding in that very primal way, right? でこう現代の人の問題っていうのは、でこう実際にこう、ね、誰かから逃げなければいけないとか、もしくは誰かと戦わなければいけない、そういうシチュエーションじゃなくても、ね、例えば普通にソファに座っている状態でも、なんかお金がないからどうしようかなとか、ね、もしくはなんかこう、what is that other example of stress? Or just, maybe I don't know, your boyfriend broke up with you or anything, で誰か really, に振 right? られたとか、もう何でもね、そういうこう実際に戦うとか実際に逃げるっていうそういうシチュエーションじゃないのに、で私たちはストレスを感じて、で体がそれに反応するわけですね。And so in that process of when you start to respond to stress, there's a few things that happen inside the muscles and the breathing. One is that the breathing speeds up, as we talked about. でそういうストレスを影響を受けた時っていうのは私たちの体にいくつかの変化がありますね。まずは呼吸が速くなる。And some other things happen, for example, is that like the midsection starts to get tight because it's essentially trying to protect your inner organs in case you get hit, anticipating the worst case scenario. Your midsection starts to freeze and your digestion starts to slow down or stop. でそして同時に筋肉も反応が起こりますね。お腹腹部が硬くなる。で腹部を硬くすることで大切な内臓を私たちは守ろうとしてるわけですね。もう外部からの攻撃とかに備えて。でもう消化機能とかはもうその時はストップしています。And then in order to breathe, what happens is that your rib cage is actually expanding so that it's creating a vacuum so that the air comes in through the nose like a vacuum. It's being pulled in, right? でこう呼吸するとき私たちはこう肋骨がね膨らむわけですね。肋骨が膨らむことで中に真空状態を作
作って、ね、そしてこう空気を取り込むわけです。And so generally what happens to create that suction is that the diaphragm, the olkakumaku, is pulling down about maybe it's about an inch or so. I don't know how many centimeters that is. 3 centimeters. So it's pulling down to create a vacuum inside the torso to allow the air to come in. でこう横隔膜が、大体、1インチって言いましたけど、大体2.5センチとか3センチとかですね、下にギューッとこう押し出されます。But when you're in the sympathetic mode, what happens is that other muscles, which are secondary muscles of breathing, they're not designed to be working all the time, but they're mainly like a lot inside the neck and the shoulders. Those start to act on the rib cage in order to create that volume change inside the torso to create the breathing process. Because the midsection is Because tight. the midsection is ス frozen. トレスを感じていて、その交感神経が働いている時っていうのは、腹部が硬くなっているわけですから、その代わりに首であったり背中、the back too. Yeah, inside the neck and shoulders a lot. で、肩周りとか首の、普段だったら呼吸に使うべきでない、そういう二次的なこう筋肉を使って呼吸、空気をね、取り入れようとしてしまいます。So we have primary breathing muscle, which is the diaphragm mostly, and we have secondary breathing muscles, which kick in when the primary muscle isn't functioning as it should. ね、だから普段、リラックスしているとき深い呼吸ができていれば、横隔膜が使われて、ね、それによって深い呼吸ができるわけですけれど、ストレスを受けて交感神経が優位になっていると、このお腹が動かないわけですから、だからその代わりに首だったり肩の筋肉を使って呼吸をするわけです。So this is a good thing, right? I mean, again, if you run or if you do some hard exercise, then you need those muscles to kick in order to do any kind of intentional activity. That's the sympathetic nerve system. でもその交感神経が働くってことは別に悪いことではなくて、で実際にこう走って逃げなきゃいけないとか戦わなきゃいけないとか、でそういう時には、ね、そういうこう二次的な筋肉を使って呼吸を深くしようとするわけですよね。But the problem is that if you don't actually need to move more, if you don't actually need to run or to fight, then it's happening just at a mental level. And those muscles are starting to activate, the secondary muscles of breathing are activating, and you're breathing more than you should be given the amount of movement that's happening in your body at that time. でもやっぱり問題なのは、その実際に、ね、肉体を使って逃げるとか走るとかそういう必要がない。でそれなのに交感神経が優位になってしまうと、不必要にですね、その首だったり肩の筋肉が硬くなるわけですね。でそしてで必要のないエネルギーを貯めていく、緊張を貯めていくわけですね。So if a person is regularly stressed at a mental level, and there's nothing about their life that's actually physically threatening, but mentally they're stressed and they're in a habit of stress, it's pretty likely that they are regularly and daily throughout the day breathing in excess of what is metabolically needed for good health. Sorry, metabolic. Yeah, okay. People understand metabolic. Oh, metabolic. だったでなので、実際にその肉体的に必要とされてないのに、その早く呼吸をしてしまう、もしくは二次的な、筋肉を使ってしまうっていうのが、ね、その現代の人の問題ですよね。でそれによってだからメタボリック的に、だから生理機能的に必要のないぐらいいっぱい呼吸してるってこと？ I didn't follow all that. Yeah, that was. So we are breathing more than we need. Yeah. And so what happens is that as a person is in a habit of breathing more than they should, then they develop a kind of Sorry. Sorry. I just want to say hi. しげちゃん、しげくん。Oh, hi, Shigeko. Sorry, again. So if a person is in the habit of unconsciously respiring more than they should be, the brain develops a kind of oversensitivity
to carbon dioxide. And so we end up in a vicious cycle. The more that you breathe, the more that you breathe. で、やっぱりそういう、習慣をしていると、だから肉体的には必要がないんだけど、そのメンタルのところから、ストレスによって、ね、よりいつもこう呼吸をいっぱいしていると、で、そうすると今度はどんどん体が二酸化炭素に対して耐性がなくなっていくんですね。二酸化炭素に対して耐性がなくなるから、だからまたもっとこう呼吸してっていう風にどんどんそういうこう悪いサイクルになっていく。So it's become very deep It answer becomes for the very simple. Yeah, so sorry. Maybe I went a little bit deep, but I'm getting to the place of why that's, why this is key. And what it is that when a person is in that habit, certain unconscious patterns of breathing start to become very ingrained in the nervous system, in the physiology in such a way that take practice to overcome. だからそういうこと、それがね、その悪いサイクルに入ることで、どんどんその人の呼吸っていうのが、その人のパターンになってしまう。で、そのパターンっていうのが呼吸のパターン、そしてメンタルのパターンにもなるわけですよね。だからそれをこうブレイクする、それをこう、克服するようなexercise or like something. Yeah, so 何か変化が必要。Oftentimes we don't know if we are breathing too much because it's unconscious. We don't know if we have those patterns because they're just part of our life. And one way that you can find out for yourself, like if you have been in a habit that is not healthy for you, one of the first things that you'll notice is that if you put your hand on your belly when you breathe in, if the first thing that happens is that your belly pulls back on the inhalation, then what that means is that you have a habit that has become patterned inside you that needs to change. だから呼吸って私たちにどんどん無意識に、ほとんどの場合ね、無意識に行っているものなので、気がつかないでこう悪いパターンに入ってしまうってことってありますよね。で、まずそれを一つ、悪い習慣に気がつくための一つのエクササイズが、お腹に当ててみて、で、こう息を吸った時に、もしね、お腹が引っ込んでしまったら。Yeah, and so if the belly is pulling back, again, it's part of that nervous system response that's saying, like freeze the belly in case you get hit. で、それってつまり息をした時にお腹が引っ込んでしまうってことは、もうストレスの影響を感じていて、体が、もしくは神経が、誰かに戦えた時のために、誰かから逃げなきゃいけないために、お腹を硬くしろって、自分を守るためにお腹を硬くしろって言ってるわけですよね。And it probably also means that secondary muscles are constantly working in order to allow you to breathe at all. で、その代わりおそらくその人はこの首と肩が常に凝った状態ですよね。硬くして、で、その横隔膜をしっかり使えない状態の代わりに首と肩の筋肉を使って呼吸をしているということ So this goes very deep, right? It's about a mental, emotional, physical, chemical relationship that you have with your body, your mind, and your life, and your relationships. だからすごく深いですよね。だから肉体的なことだけではなくて、その精神的な、神経学的な、what did you say? Like a mental relationships, yeah. I mean, just everything. 全部。すべてがすべて。affects It affects everything. すべてがやっぱり呼吸に影響を与えています。So, inside the physiology of one of the first things that you notice is that if you put, say, your right hand on your belly and your left hand on your chest, this is a test. It's like when you breathe in, ideally, the lower hand, the right hand will come out first, and then the hand on the chest will also move up as well. At the same time. Secondarily, yeah. I see. で、だから例えば一つの手をお腹に、でもう一つの手を胸に当てたときに、で、理想的にはまずはお腹がファーッと膨らんで、で、その少し後に胸もちょっとこう膨らみつつ、ちょっと引き上がるような感じ。And so that can again take some practice. And
So what I'm looking for when it comes to the physical side of breathing is that there's no sense of it being restricted, right? で、呼吸するとき、やっぱり理想っていうのは、どこにも制限がないことです。Yeah. And so this exercise, if you have your hand on, this is a 2-hand test or a belly breathing test, whatever you want to call it. This one is a good place to start, that your belly moves first and your chest moves second. なので、これはとてもシンプルに見えるかな。シンプルだけど、分かりやすいテストですね。お腹に手を置いて、もう一つの手を胸に当てて、で、お腹がちゃんと最初、ふわっと膨らんで、で、後から、胸の方がね、膨らむ。So, no, how about the... Yeah, so I'm going to get into that. So when you look at breathing, the physiology of breathing, and there are three, yeah, 1, 2, 3. Yeah, there are three primary kind of movements that happen when a person has a free and easy breath. Three movements. Three When we are movements. breathing. Yeah, correct. freely. Breathing freely, right? 私たちの体にね、こう制限なく、ね、自由にこうたっぷり呼吸ができてる時に起こることがまず3つあります。I get the dog. Okay, number 1 is that when the diaphragm moves down and you want to encourage that movement. Okay, so the question last time was what is this exercise where you put your hands on the sides? And I want to explain why I said that and how to get it right. でまず横隔膜の動きなんですけど、前回この脇腹に手を当てて、でこう何本かの指を肋骨に当たるように、で残りの指を柔らかいところに当たるようにっていうそういうエクササイズをしましたね。Okay, so this is testing for good diaphragmatic breathing. Now, if you just put your hand on your belly, like a lot of breathing classes or teachers, they may teach you to lay onto your belly, put a weight on your belly or your hand on your belly, and just to do belly breathing, or to inhale and push the belly up, and as you breathe out, pull the belly back. And that's an okay place, but it's not the best way to teach this, and that's what I want to share here. でよくねヨガクラスとかであるのはこう仰向けになった状態でお腹に手を置いて、でそして息を吸った時にねお腹がこう上に上がったり下がったりするのを感じるって、そういう呼吸の感じ方もありますよね。でもそれはあまりベストな方法ではないです。Okay, so the reason, so if you put your hand on your belly and you breathe in and you push your belly up, then one of the things that can happen is that it can make the ribs more restricted as it pushes the belly up. If you just force the belly up and down, right? でただ手をねお腹に置いて呼吸すると、この肋骨の動きを完全に制限した状態でお腹だけを動かすってことができてしまうわけですね。Yeah, so one of the 3 breathing movements, okay, is called the bucket handle effect. Yeah, and it describes the movement of how when you inhale that it looks like the handle of a bag or a handle of a bucket, that as you breathe in, the outsides of the ribs slightly lift up and down in this angle called a bucket handle effect. I should get the bucket. Yeah. No, just let's do it later. 今バケツを見せなかったんですけど、This is just there, but anyway. バケツがありますよね。で、バケツのハンドルをイメージしてもらって、で、息を吸うときっていうのは、ね、肋骨がこうバケツのハンドルが上に上がるような。Yes! こんな感じ。寒い。ね、こんな感じ。So when we breathe in, like going up. Yeah, so this was let's say that this handle is at the angle of your ribs, right? 肋骨ですよね。 Right. で、肋骨がバケツのハンドルみたいに、Right.
So you've got two bucket handles. だから、まあ、2つあるわけですから、 Yeah. バケツのハンドルが2つね、あるわけですけれど、 And in a healthy breathing movement, this is moving up and out to the sides. There's this space between your ribs is moving うん in here, right? で、こう息を吸うと、このバケツのハンドルのように、こう肋骨がぐわーっとこう上がって、でそして肋骨間のこの空間がまあ開く、もう少しね、広がるわけですね。 Okay. The second breathing movement is the bucket handle and then the pump handle. A pump handle. It's like a bicycle pump, right? で、あと今度はポンプのハンドルみたいな動き、今3つの動きの説明してますけど、 And 2つ目はポンプのハンドル。 Yeah, and so the pump handle happens when the sternum, this is this bone here, is moving up and down. It's moving up from the midline and out and away from the body. ポンプってこうプシュプシュってこうやって空気入れるときに使うようなもんですね。でそれがまあ胸骨が少し上の方にこう斜めにこう上がったり下がったりする動き。 Now, that's an interesting one because what we found in teaching breath work with excuse the generalization, but it would appear to me that when a person is afraid to be vulnerable or afraid to show themselves in I guess publicly, for whatever reason inside their history, whatever pattern of trauma that is existing inside that person's psychology, that this doesn't move very much typically. だからまあ、呼吸のセラピーとかやるときによく見るのは、ここが動かない、この胸骨がこういう斜めに動くっていうその動きがない人が本当に多いです。それはね、一般的にはですけれど、で自分をこうオープンにするのが怖いとか、何かしらのまあトラウマだとかね、思い出によって自分を開くのが怖い、もしくは自分を外にこう見せるのが怖い、で自分をさらけ出すのが怖いっていう人で、そういう人はここが本当に呼吸でも動かない場合が多いです。 So we've got two so far. We got the bucket handle effect, right, which shows two things. It shows the diaphragm being able to move down and the rib cage being able to move up and out to the side at the same time, right? で今2つの動き説明しましたね。だから肋骨がしっかりサイドにこうバケツのハンドルのように動くっていうのと、then moving up to the pump handle effect, which is inside the sternum, right? で今度はこの胸のところですね、胸骨がこうぐっと上がったり下がったり斜めにね。And then the third one is really subtle. It's harder to feel. It's inside the pelvis. It's called the butterfly effect, right? Or that's a butterfly movement, let's say. Yeah, it's where the sitting bones, the ischial tuberosities, are slightly moving out as you inhale and in as you exhale. This is very subtle, though. であと3つ目はものすごく、まあ、細かい繊細な動きですけど、で骨盤の動きですね。でまあ、蝶々の動きっていうふうに言ったりしますけれど、でこう骨盤が息を吸うときに座骨が外に開く、座骨ですよ、下がね開く、で吐くときはまた戻る、こういう動きを本当に繊細ですけどねします。Yeah, just very subtle movement. But if someone has a very tight pelvic floor, for whatever reason, again, oftentimes related to stress or patterns of stress or trauma that are inside the body, that the pelvis doesn't actually have any range of motion because it's frozen, so to speak. もうこれもやっぱ right? り緊張だったりとかストレスによって骨盤底がこう硬い人が一般的に多いんですね。なので骨盤底が硬いことで、この蝶々のような動き、骨盤がこう開いたり閉じたりっていうのができない場合が多いです。それがまあ3つ目の動きです。Yeah, so in training yourself in this kind of way, you get a freedom of motion inside the breathing that minimizes this kind of tightness that you might feel inside the neck and shoulders if you have been breathing in a stress pattern for a long time. You minimize? Yeah, because you're using other muscles that are
that are not involving the secondary muscles as much, right? So, when we are breathing right. When you have だ these から呼吸が正しくできていれば、首や肩の緊張っていうのも軽減されるはずですよね。Yeah, and so in addition to the practice, right, just being able to, one of the most important things is to just have a awareness of your breath, and to obviously you can't do that all day long, but if you spend 5 to 20 minutes in the morning or in the evening where you're just focusing on the breath in some way, this starts to change patterns at a very deep level. だから常に呼吸を意識するってことを本当はできればいいですけどできないですよね。でだからこそ1日5分でも10分でもいいので呼吸をプラクティスをするで正しい呼吸をしてみるでそれを続けることでだんだん普段のね無意識の呼吸も変わっていくはずです。Yeah, so it's about 30 minutes, I say. So that it was the first question That about was, why, だからそれが一つ目の質問でしたね。お腹が動かない場合どうなんでしょうとか、なぜこれが同時に動かなきゃいけないのかっていう答えは、ね、お腹が引き込まれているというのは、状態はストレスを感じているから交感神経が優位になっているからだということですね。だからどちらもしっかり動かなきゃいけない。It's a very deep subject. I think that if you have questions, please put them in the comments below, and we can get to them the next time. So we're not gonna answer the second. Yeah, I'm gonna just touch on one more briefly. Yeah. ちょっとね、答えが深くなりすぎて、今の一つ目の質問の答えだったんですけど、二つ目、but it's touched something about that. It does, but yeah. So the second. 二つ目の質問にもちょっとね関連することがたくさんねありましたね。So the second question that came in, or one of the other questions that came in, was about like when we start to work on ourselves through breathing practices. Is it more important to work on the physical side? Is it more important to be on the awareness side? What exactly is the most important thing to focus on, right? で2つ目の質問はねまたこれはすごく深かったんですけれど、私たちが呼吸を変えたいと思った時に筋肉から入るべきかもしくは筋肉から入るべきなのかもしくはメンタル、ね、マインドのところから変えるべきなのかもしくは呼吸それ自体を変えるべきなのかというどこからアプローチしていけばいいかっていう質問でしたね。これも呼吸をねブレスワークをしている方だったのですごく深い質問なんですけれど。What I'd love to talk about, but I think it's a little bit too deep for this moment, is just what's happening inside the brain that controls breathing. It's very interesting, and that studies which show how simply by becoming aware of your breath, that this particular act of putting your attention on your breath and breathing through your nose changes many brain structures to coordinate together, which are related to emotion, or related to memory, and it goes very deep. Yeah. But we don't. I don't know if I can translate all because you. Well, so. But anyway, I have to translate. だから脳の働きっていうのが私の体の動きなり呼吸にもう大きな影響を与えるわけですね。なのでまずは so first like we need to be aware of our breath. まずは自分の呼吸に意識を持つってことで、そして2つ目は鼻から呼吸するってこと、鼻から絶対鼻から呼吸をするってこと、もうこの2つだけでもSo like you send the signal back to the brain. この2つだけでも脳にまたそのシグナルを送るわけですね。Yeah, and so I think to answer that question about what's most important, do you focus on the physiology or do you focus on the awareness? I don't know, actually. I think it all work. It all helps, right? It's all part of the practice. So, but maybe the awareness. Maybe awareness is sort of the easiest place to start.
でだからこの質問、筋肉が先か呼吸が先かメンタルが先かっていうことですけれど、このシンプルな回答っていうのはないですよね。でもやっぱり言えるのはアウェアネス、その意識をすることがやはりまず一番最初のステップかなとは思います。Yeah, again, my favorite practice to teach people at beginning levels is the resonance frequency breathing. Maybe we could talk about that on another podcast or another live session. Is the resonance the a practice of breathing at a particular rate and why it's so beautiful and so healing for the person. だから彼のお気に入りのっていうかね、一番すごく好きな呼吸法の一つはレゾナンスフリクエンシーという呼吸法ですけれど、ね、ある一定のレートである一定の長さで呼吸をするっていうことで、それによってもう本当に美しい変化が起こります。So leave a comment in the box below if you'd like to, if you have any questions or if you'd like to kind of guide another session in the future. 何か質問があったらまたチャットのところでもコメントでもいいので書いてください。呼吸についてすごいやっぱり深いのと、あとすごい本当にね呼吸のマニアみたいな感じなので、シンプルな質問だと思って聞いてもすごいなんか100ぐらいで返ってくるので、なんか40分なんてあっという間ですね。だからもうこの調子でちょっと一日中喋ろうと思えば喋ってしまいますけれど、ね、何かまた質問があったら教えてください。So that's it for today. Yeah, I think for today, yeah. ライブで見てくれてる方、ありがとうございます。ウェイ皆さん、ウェイもくね、またコメントをください。今、質問がある方いないかな。はい。Thanks so much. ありがとうございます。またね。またお会いしましょう。さよなら。良い週末を。